Ia pela na fia whaelo ia te oe yo whaele tonu mai whaele tonu mai ia whesota inga nei teimi e maroro no sai e pela o na whaelo atu o ku resa lea o le tupo o Perisia o le nuule ta ua Iran le nuu na matautia na ui mai ai na ui mai ai wha manu yanga lea tua i le lalo langi na ui mai ei wha manu yanga lea tua. Le ale winga na ui mai wha manu yanga lea tua. O le nuu lea, o le tamalo o kuresa o ia lea na pule, ma ave, ma tue wha fo i tangata. Nanga le le ia Israel, wa e al teimine ia Persia, e al teimine ia Iran. Hai ona wasui lo lato ingo ia Iran, Praise God. Lea wa matua ese lo lato ina mo lato le mafofo ai tu so lato le fai mahata po fela e o ia o la tatia mai le ata o Iran le tu spai o le nuanga le lei na ye le tu punanga le lei ye le atua na fatu la ye le atua ai pangale pongi sa o tangata tite e ile atua Wama na o e whaila lato mose lemi ma whaia lato yo lato watua ese. Ma na o ia awana ia ista saya. Hallelujah. Wa lato te tee ile atua o atua. E mo ie o lako. A o le atua lea. E maise o ilato. Hallelujah. O le tala fasolo pito. Praise God pe on tala noama i el tuspa ia. O le tupo o Perisia. O le tupo o Iran. Na toe fafo ia tangata Israel. Tato wawa ailan matautia ia le o le ute i le fai unga le o le tusi male amatanga o le tato fe au le tau muli atu mta upe onu le la foitani elu i le lua o le ona a le ute amatamata atu i le faalata lata i le atua faalata lata mai fo i le atua ia te oe o lo ta close i le atua o lo ta mea e whai le taimi o e soifua mo wola i le nei taimi o le whaamanu yanga fo ina le atua e o mai ia te oe. Ia te a o mai tato umalawa. Vi ia le li. Praise God. E le ia lu e se le atua. Hallelujah matani elu i taimi uma. Sa iai le atua i ona tangata. Sa sisila le atua i ona tangata. E whapena fo i ona sila mai o le atua ia te i tato. Polana whanau. E ala ia Yesu ke risolo tato wale imalo tato whaola. Wa umana na fato ilalo o le malo papelonia e le tamale o kuresa. Liliwa ne lo kuresa avele malo ia me tai mai a se le mana ia te lo o se me te faia e fa manuia le atua ia te oi. Fe auna la tu le vai ile amatanga ole o ele tai awana nafi. Awole sa Elia le tangata lona lava lelei. Awole sa Elia le tangata lona lava lelei. Aya, e ta tauna tula i mai kure sa langa o le tai awole na ia fasi o tia lona winga le next mai le la sa uotu. Hallelujah, o kure sa. Aya, le ai. Langa la iei le poloka lambe wa umana atofa ele atua. E fatu la iei le ingoa o kure sa. E faba vau. Ia le wa mai ele ngo Trump de wa mai ele ngo Trump I tu singa matala fa solo pito America mai ole tangata le watu la mai. Hallelujah ia Trump wa pe ole tu la mai ya kuresa. Hallelujah tu la mai ona to e fafo ia le nu le na faia le leia ma Israelu ma. Hallelujah. Praise God. Ia tato te whautauta I ele e sea ia Trump. Hallelujah. Ia tato te wapa ia mana ia. Ana ina te whafo ina mana ia le whaupunga ma se whala I au fo ia vatu ai mo Trump la ko ia ma le me wana faia ia Israelu nei teimi wa le teimi la. Wale alula ku resai e take over le malo me taima Persia. A ua take over loa ma fai matupu le ta malo ingo ia tariu.
Feto le tele o lo walu ile li o tele o fa manu yanga a o lo si o mia fo o ya nganga fa salave. O tofia ta riu ta ni elu. Pe ia to finga len to fie e farao ia tamale o Josefa. Na ole no foali ia silia ia u ia te oe. Fa longo le to finga. A takata ese. Wa tofi le te falongo o fina ngaro ta riu ia tofia e pule ile malo o ali isili e tasi le se lau ma le to lua se fulu lato te iai ile malo umalava ua tofia foi ali isili sili e to tolu ua iai tanielu lato te pule ia ali isili ina ia longo mai iai ia ali isili ia te ilato ina ia le mau mea le tupu. A ua sili le nei tani elu ia li sili ma li sili. E tau whalo mara whai pueto. Ua tofi le se lau lua se fulu o tangata o mai malo ta itasi o lau lang. Pulea le malo ia le malo o Persia. Malo le o me taim Persia. Ngata urile mua ta ita inga Persia a me tai. Te malo tari. Na tofi lole o tangata e to tolu tangata e whai asi kuku o le kokoru tangata tu ala e o mai ai. Tasi lua tolu a. Tolu tangata la e o mai ai. Ai le nā tolu e sili atani e. O le asa utala pe a whai. Ei loa uma e tangata le tala anga o tani e lo le polonga. O tangata na amai wha polonga wha tangata o taua. O tangata ia e le tataunga i lunga le standard lea. An mea matau tia. O tani e na wha ola ai wa wha tau ma tangata popoto uma le awali i uma ia. Na ola ai le awali ia. Ale wa ola mai tau mo whai e whai mele. Awa tala ale tupu o papelonia. Ne puka de sai oti uma tangata popoto ma tangata ata mamai o va fatau o taula i tu oti. Haleluia. O mai fa matala mai tau mai le miti fatu ne puka de so mai no sa miki. Wa ule lo na miki. Wa ule lo inga. Na faina o miti o fefe ai. A wa ule lo inga fa makalale. O ngā kawa kia ki o kou whamakaranga. Ngā o mea sesea, mea kou ki o ngā mea pepelo. Ngā o mea makau kia kou ki o mai mau kou. Lea ngā lea mwhaina tau. E whainga tātere le whamatalanga aia. Lea na sa ili ai ia. Lea na sa ili ai tāni e lo whalongo. Mai nā taimi umai mea umasai ai le awali ia. O le awali ia. Le oe wata ua o li sili ma li sili. Le sili ai tāni elu le taimi o me tai. A o lātou ia le uwhaaui mai ai lo lātou. Uwhaaui mai ai. Mea le anga lātou te whai. Umātu ne pukanesa. Umātu ia. Hallelujah. Umātu fo ia. Wawhasai e fwoi tangata me tai. Impersia i tonu tangata popoto. Tangata umaena mai tonu wale malo le pule ai ia. Tā pule ai ne pukanesa. Lea la ua mau e tā riu. Ina ua uma ne pukane sa uma mpersala. Ale o tula i mai ia. Ia to ingo tā riu. Le fo whai unga sa oa. Sa or whai unga stoi ina. Pule sili ia. Mai nei tangata e. Na ole no fuali ia o te sili ia i atani e. A o ie bai. Ale ua. Ale ua a matana. Ta amilo atu tangata te lo ai se mele lei me sili faia le atu e susulu mai lo volanga e tau ma faia le anga e tape ui mai fia e ui mai o uso e ui mai lo wainga e ui mai tonu na ngaruenga le atu e ui mai tangata tau te mafuta ai sea e mana o e tape le mea matautia o los faia e le atu e soifua ma le o langa tangata. Ia leli. Haleluia. Ia leli. Aya, ala emanuia. Whalatalata i leli. Whalatalata mai leo leli ia te oe. Aya, le ango le tangata e close. E whau o wow ma le anganga pa ia.
Haleluya. E wha manatu, wha pia foi ona wha pale le nganga pa ia, I taimi ai ha tātou, wha pena tātou wolang. Tele au mea sili, tele au mea mātango fi e tau mawhaia le nganga le anga e whasala vei, tau mawhaia le nganga le anga e tui momo, tau whaia le nganga ai a whaia au I tātou male atua. O ai se whasanga tau mai. A whaia au I tātou male ali, o ai se whasanga tau mai. Ia le ali. Whai upue lua. Ia, whai upue tonu le tātou te e, wa sili le nei tani elu ia li sili mali sili ina ua tele lo nā tamai. Sa manatu fo I le tupu ia tōwhia o ia e pule I le malo uma. Ona tau sa ili lea e ali sili mali sili ina ia maua se mea. Ale malo e whaalani ai le se sala ia tani elu. A ua le maua I la tau se mea e whaalani ai se sala mea leanga e tasi aua sa whaamaoni o ia. Wai whanongo mai le kala angoraka. Whaamaoni e le ilua po e whaafenga e. Le mea na tau mo whaita ngata e whaia Yesu ke riso. Hallelujah. Pa mai ni kotemu. Ua mātou I loa. E sauna o ia e sau whaile tala ia Yesu. Ua mātou I loa e le ma whaia e se tasi. Ona whaia o whaailonga ua e whaia. Se I vanga nā le tangata ua awina mai le atu. Amene. Se I vanga nā le ua awina mai le atu. Kapena umale vele I. Wa tau ma whaia sa ili atu le malo so le makuapa I le malo ari e se le aya. E ki lia mea uma o le malo le mamao le ingoa. I le mamao le ingoa o le tamalo o tani eru. O mea uma e le mawhai. Se dato wala umale whai pulea. Ona whapea atua I le o tangata. E le maua I tātou se mea le anga I tani eru. Pe a whai tātou te le maua se mea ia te ia I le tula fono a lona atua. Le ua mai o I le atu. Le ua mai o le tula fono. Kula fongo. Tula fono. Matau leo mea o tula fono me taimpersia e le tala. O mea o le tula fono me ta. O ina amata mai. Ina fau mai tula fono me taimpersia. O le taimi o tani eru. Ai fai mai le lato tula fono e fa le au ngā ina e le alofa tu noa o le atua. O le alofa tu noa le nei o le atua mo oe, mo ele au ngā istula fono. Ele ola istula fono le tangata e ola I le alofa tu noa. Le anga e mama, piua pi for God. I luma o le sila fanga le silsilese. E mama mea uma I tangata e. Hallelujah. Ele ola istula fono. Pamai ua tatanga mea uma. A ua le mawhanawhana mea uma. Ua tatanga mea uma. A ua le au ngā mea uma. Hallelujah. Tusia. Mo morko nito mta upo e sifumaritasi au lufai upo e lua sifuru malitolu. Ua tatanga mea uma. A ua le au ngā mea uma. Ua tatanga mea uma. Ua le mawhanawhana mea uma. Hallelujah. Wilo le atani e rule mea le mwhaintango e intango e mea se. E o lava I mea I te tonu le maa lo papelunia na matuali o li o tani e. Matuati lo tilo ia. Le ai se mea na maua ai e papelunia. Le ai se mea na maua ai e Nebuchadnezzar. Pe maua ai se mea I te tonu e peresala. Lea wa o mai le tupu o metai. Ele yato ina sole. Tau le tato I ai ata ngata le lei lai tono le mano. Dai le lei alta ita inga a. Ai le anga o tangata ia e supportinga ma tangata ia e. Io e whapena. Lato te ului. Mo lato whaia tala le anga e ita inga a. Pena fo I malo ma a inga lai le lei as I matai. A o tangata ia uwaba ai le fia matai o fia turioso atu e no fo al matai. Fo mai tala al tuspa ia mta upo e lua sumartolo al tusia mata yu. To tele tangata ua fia no fo ile no fo a mose. No fo al pule. Hallelujah.
no for tai tai no for tai tai e fa sanga i male atu ai le faita na fa sanga i male atu ai sia langa le anga olanga ye wo o le ainga male nu o le atu le anga olanga le au forsai o le au tu si upu le au sa tu kai o ila tou o si taulanga ma fai taulanga la tou sa ili masei ia Yesu la tou vai ele ai masetasi o ila tou e pei o le soifuanga o Yesu ane ele ai se fa maulalo ele ai se pei o Nikodemo na sa ili ina ia na ba aya ma ia fa pula tili haleluya lona tulanga o ia o farisaio o ia o le faila unga o le tala lele o ia o le tala fo na popula le olanga o Nikodemo e o lava le oti o Yesu. Hallelujah, praise God. Fala talata ile atua. Fala talata mai le ole atua. O le tatou fala talata ile atua ke ia ata mai pa o atu fai to tala mai. Tala mai ole atali ila e sila via mai o ele atua ile o watu. I lea taimi ma lea taimi o au talo sanga o au anapongi o au faitau ngatu spai o le ala lau me fai sila fia mai o ele atua mai me lea tel watu. Haleluya te le tau ui ya Yesu langa le fama Yesu haleluya e tau te ui mai o le ala o le upumoni ai a fai te fatu tua ma e ma tua tau sia la upu tau te fai atu i lau mai ta tala mai e lau mai o ke le waku lau ingoa o ke akua baka kala mai tenga o tau o suli o le malo o le langi ia le atu ia la tuli pea le e ia stoi ina le a o ta malo le a ono sfulon tau sa matua folto ina ia le tau ma faile au li e la tau le faila sina matua atu pe o matua atu ai ia o matua tu itani elu to ino ai praise God o to ina la le mafuta ile atu na tani elu ai mafuta ile atu o le to no le no ese hallelujah o wona I fa le au nga ina lo si o manga hallelujah o wona I fa le au nga ina o ele si o manga ai e matuata le pea ma e fa le au nga ina le si o manga o tato o ia hallo Awana I whaale au ngā ina oe le sio manga. Ia e whaale au ngā ina le sio manga le tātou. Ia soli o tātou vai. Hallelujah. Maualunga se vi inga o le atua. Praise God. Ia le ua o ta mi milo ane su e se awala fa mau la tole tala ele se mea la pa o papelonia po me taima persia e maua e kangakaringi. Kua le iloa la valaisia. Nga fo ile o to fior tangata ai tatou te maua e winga I le tula fono alona atua maua le kula fongo le lo hallelujah maua le tula fono le lo tu le wasu e mai le lo te ilo le tele o isinu e o a o I matai e fasala ya me ale kalesia fai lo o le isau asu ane o la le wa pata pe o le tau foi pese le fai sa usala le fai le tongia usala le tongia usala ina wa le ile o foi pese wa le e wa ina ave o le no la me la fai wa fo le no la me la te ya wa ave fo le no me ale atua o le ale va o le ale se fisota inga le no ale pule le no le fai tu la fo le no ma I por kalame sa o loto le malo le atua ai ave ia ala mela ave foi o le no la mo tilo ia e sala mai le ile lo e sala mai ni me fai e sala mai ni me fai o ile loto ai au mai e ile ma na ia pa fai e sala mai me fai lu halu fo le fanu o le fai fi au po halu o so pape alu e mo tolo ile inga ile falo le fai fi au tatau la ngol fa malunga le pui le no sala oti a o mea o tula fono aia au fai pese po tula fono I mea po wale aisau po ni mea fai ai o taulanga a te o whape abele nu e whasala o la wā tili wha mawhali ili tangata o le fia o la abele sala ile vai atunga ile aisau taulanga fai o le me po sau taulanga fai ai te o vai atunga la o vatua ilo le nu le nu mea le atua
le nu mea le atua. Aleluia. Tu sa wa me fasa o mai el nu. Tu sa le nu la wa. E ai. Tātou te sa ili le ali ina ia whaamanuia mai le atua. Tangata le ua o le tolu se fulu le ua. Le ua nga i ane le pokalame se tātou tuli atua. Le aima se me mau ai tani elu. Le usa ili. Te wala malwhai pule ono. Ona lo lofi atua i lea o ali i sili maali sili. I le tupu o whape atu ia te ia. Le tupue. Tā riu ia soifua oe whavau. Wa uma ona fili o ali sili ma. Uma o le malo. O whaipule maali sili. Uma. O tula fale atoa ma pule inu. Ia whatuina se tula fono ale tupu. Ma ia whamawina se wavao. Ai se tangata na te whatonga atu se mea. Mai se tasi atua. Mai se tasi atua. Po o se tangata. Ai tau lava o oe whatonga iai. Le tupue. Ia whamawina le wavao. Ma tusi le tusi. Ina ia le tālai. Tala ina, ia le tala ina, le kakala a pe whape o tula fono a me taima peresia ua le tala. O le mele na tusia i le tupu o tā riu le tusi. Ma le babao. Kalo whai le tupu. Laino le ia le tupu. Laino le wao tangata e mo o me taima peresia langa sai lalo le pulenga ne pukanesa. Sai lalo le baba inga ne pukane sai lango le whainga ale o tupu. E pe ia le mela i tupu o Israel. Hallelujah, ese mai tupu o Utah. Tupu o Israel. E tau whailisi whaenga i oi fasioti le tupu la. E whatu lai la tau wa. Le foi e tau whai atua inu ese la tau via. E fasioti o e whatu lai mele ingoa me taima persia. Ai malama uma tangata me tai tangata persia ili mena tupu ma mea e winga i atani enu. E winga i asata raka ma mesa kona lafo i totono le afi ona o le atua sili ese. Ele ai ma se mea na tupu, ele ai ma se mea na oti ai sesi. Pena whapea na le lefu wa intangata. Aisia, whalata lata i le atua. Whalata lata mai le atua i ate oe. Oa mai oe le nei afiafi. Oa mai ta ua le nei afiafi. Vai le whalata lata ngata lea. O la episia. Mai o tangata le ta tauma isu avakua ile isu au tangata le tauna tutu ilo na lima. Hallelujah. La ye le mama le tupu na o omi le o le mama avatulu ua ufama. Aya. So le ua ofa ile tala ua umana mata upoto. Aisa tau fo ile tupu na fisili mai o le ase tala mai atani elu. Ele ai mase mea. Wa o le mama. La yatani elu. Aya. Ua molo au le tupu i tala nei tangata. Tau whaaleanga. Te loa oe. O tatou i eile vai tau o tangata tau whaaleanga. Ma tangata loto vale. Ma tangata loto palapala. Ole mana onga i ate. O i ate au i ate i ta ua. Whaalata lata i le atua. Whaalata lata i le atua. Whaalata lata ma i le atua i ate oe. O lo whaatali ma i le atua i ate oe. O lo whaatali ma i ate au. O lo whaatali mai lo tata mai a te ita ua tate o atu. Po le ase mea o. O e mo mea wa tato ye yaso whainga tā. Tato te le ma whainga tali mea mai a tato te. We are to invite the spirit of living God to be with us. Tato te mo mea lea nganga o lea tua ina ia o tato mafuta futa i taimi uma. Ma ia o tato i ai e lea unoa i lea taima lea nganga o lea tua. Tātou te wala aulia i teimi uma. O lou whaalata lata le ili atua. Te whaia i le ami o atua, ia le wasa o mai. Le uo mai mano lato poto, mano lato ata mai. A whaia tu e na su e se tangata poto, e pau a leo le tangata. O le tangata le na whaatula i mai, na laki ai lato. Na ola ai lato. A leu a vea whaamanuianga na saunia e tani elu. Hallelujah, na sailia e tani elu. Ele i ola tani elu na o ia. Aia olo na loto rea. Ia aua ne ioti le au popoto. A leu tu lai mai le au popoto. Leu tau whai e tonga fiti. Le tangata o le poto mai le atua.
Ne tangata e mai le atua le taita inga o ia o le atua fo e mua ma muli a te ia leli. Praise God. Vai pas full. Ua iloa tani e lua tusi al tusi o na alua ilea o ia ilona fale. Ua aba noa wha malama o lona potu e whaasanga i Yerusalema. Ua tai whaatolu i aso o na to tuli o ia i ona tuli vai. Matatalo ma whaaftai luma o lona atua whaapei o na masani ai. Masangi ar kamaloa. Le masani al tangata o le atua. Le tangata e whalata lata i le atua. O lana lea masani. Tai ao. Auli. Afiafi. Whaatolu na punou i le aso. Hallelujah. Whaatolu na punou i le aso e tatalo. Oka. Se tangata ina a whalata lata i le atua. Lai pisia e ala ko malako kula fongo. Ala esa ini le atua ilena te ta la tu la fono ilena te fale au nga ina tu la fono uma ilena te ave sea itu inga tu la fono la ta alo la tu la fono pe o meia e ola o kula fongo tau leo istanga te soli lo tu la fono e a faina lo aya la tato wa tu la fono me ta impersiel te mio e setama ma asuelu. De teimia o more tkaima e seta na saili ai ia. Tau whai eina amanu e fasioti ia. Tau whai e fasioti more tkai. Wale ngatala ia more tkai au wahalu le loto atoa tangata ia whaaleanga. Whaaleanga atoa sayuta. Iso se tafa o le lalolangi o iai sayuta wa apele tusi e whaaleanga. Ele fa ingofie le mea. La faleanga. O le fasioti. E o olo ele asole ia oti uma tangata sayuta. Ele pere. Fasioti. Aua ne ito e tu lai mai se sayuta e lunga o le fonga ele. Oka. Ka i kele mea ka umfai eika ngaka a. Tele mea tau fai. Sai ai kupito Israel. Le ise mea. La lenga le pefuar me la ia ai kupito. La lenga ngo fongo fo mama Israel wale le no mai ala tu la le chilo yo la tu tafa wa ole tu i ma tu la tu tati ai Israel. La lenga ke kilo Asuria malo tele saba ai. Le la langi la to wi na ave seina Israel le tu i ma tu. Tu pusa ye tu pingo ya saneribi tu pingo ya tila pelase. Pelau se ia na o tupu ia sa o mai lea tai mina. Aya, ngare pefua. Ngare lea ia se mea. O mai a Papelonia. Lea tatu te loa Mesopotamia na ia o na po lea tatu te loa Iraq, Afghan, i nuu na iai uma tutonu na le au kalatai a. Le iai uro i kalatai nuu uma na feo iai ia nanu. Papelonia. Bole ai se mea. Wanga o bole no pope aya. La le aya tu la ino ia Israel. Hallelujah. Nu sa te tira bole ai. Wa molo aua ia Israel. Tu la imai mea time persia le tate ia ila fiafe nei. Feo iai. Wale se mea le ua masa wa Iran ne tau whai mai le malo si le tino. Ai le anga o le nuu le o le nuu o le atua. O le nuu wha le anganga. Ola na fionga ia mose o te manao. O te manao ia whaile nuu nei o le nuu o si taulanga. O le nuu o si taulanga ma perofeta. O le nuu o le nuu o si taulanga. O lo no pinga la o le o si taulanga. O ta ua o si taulanga. Leanga isia. Leanga o ta ua o Israelu whaile nganga. Ea. Leanga o batata lia Yesu. Hallelujah. O ita ua o ta mawhai o le whianga inga. Ua tai to tonu o Israelu whale nganga. Ta puai le atua i le nganga ma le whamaoni. Ia leli. Elele i le atua. Leo e sa ili atu ia. Ia stoi ina o haa manu. O haa manu le awalas. Sa ili le tula fono ma lo ua tu i woti lai.
ai alu e se tala ato ia abela na keisi luma o le atua. Oe ana pongi, o le atana, oe ana pongi e le aise me mwhai tu la fono. O le tu la fono a tu la fono a me tai persi e le mwhai no ualu i o le tamalo. E mo i mat, o lo uto olua, ai lo te mine i mate mo moe, ai pe mate whaatasia, o lai o whai tu la fono ma tangata ma tai tai o malo, o lai tumu le me ia tai tai o malo. Ali sili ma, i ma ali sili, o lai tumu. Ele ma faina ma mafuta ma le tupora, e ele te mi whapitoa. Ele ma faina ma. Praise God. Aya, ai oe ana pongi matalo, wa faila le keisi luma o le atua. Faila lau keisi luma o le atua, au wale. Hallelujah. O le tula fono ai e whale tino e le whale anaka. O le tula fono ai o me o le tino. Praise, o e fo ilai ola le tino, ma ola whape le tino, esu atua le tula fono. E o esu le tula fono. A o oe le tangata whaale nganga. O oe o le tangata sa o loto. O oe o le tangata o le langi, o le atali i ma le afine o le atua. E ta ita ina e lea nganga pa ia. Sons and daughters of God, leading by the Holy Spirit. E le aise mea e te popole. La le o Israelu, hallelujah, la eno nofo maito ine fetula fodo aya. E sabali atu eseta. Ai tu mai to aisia na malepel tu la fono ilia tu mai o to tamalo avatu eseta el taimi ele tatau. Taimi ele tatau. Tu la fono la lo faila mostamo. Ala alua ir kabalo sa ili ile atu. Pe for sa ili fa matala le mitia ne pane sa le sa ili atu ile atu. Samara ngale mai so ani mai. Saul fai unga e abele o le ase mea na tupu le paleona. O le ase mea na tupu na hali ali mai le paleona. Le ingingi fo leonga. E o le aso le ato uru umani fo leona. O la fo e ana pongi fo i leona la ato via. Te ilo le tele yo leona na yu tafa. E te ilo e pole ale leona, pole ale tangata whainga kā male, ke ilo e malepe. E malepe ilo tu inatu i lumo le atua. E te whalatalata i le atua ma si tia, lea leonga ma lea leonga o iau kafkafa. Ia ilo e se noa i leona o i to tonu, hallelujah, tafa o oe, so se mea te aluatu iai. Ale fa mai Yesu o te au inatu o to we pei o ma moi le va o luko. Yo le o nga mea ala sa vale ko le ma moi ale tu aya ele o mai ko mo ka ai le o nga so i ku fa penale ata o ale ave ngo Paulo il fa mai Paulo o mea na o ya te au ile tala lele. Ua tupu atili e tala lele ya le atu. O mea na o ya te au ile fale o le au ale o leo. Ma mea umana o wo ai Roma ua tupu tele ai le tala le la winga. Taimi e abatu ai Paulo i tonu. Tumu e o mai kanga ka sole makaukia. Ele o se fasio kangaka. Ele o se ngoi. Ele o se moe kolo. Ele o se pule le uma. Ele o se kangaka o ngafo ua le malo. Aya. O le tangata lana te tala ia. Le tangata ingo ia Yesu Keriso fa mai o ia o le alo o le atua na fio mai e whamangalo i tātou ia tātou wanga salam. E pāua lea. E leo se tangata e se si amata upu e winga le tangata. Whai mai leo Paulo. O mea uma na o ia te au. Ua tupu a tili ai le tala lele. Ke lo mea ke leo o ia ke oe. Ke lo mea whainka o ia ke oe. Ua tili ma lele ai tala e winga i lele ai o ngingifo. Oha. O leona ya ngongoa ele mauleonga nga yu kafkafa. Le mauleonga yu kafkafa. Aya. Whalatalata ile atua whalatalanga la te lua i male atua le pule au hao meu. Na te tapunia ngutu o leona o lana whetalainga e whalongo i ai mea uma. O longa whetala yatu e malua i sami. Whalongo i ai sabili. Te mua i satani mana au. Whalatalata ile atua.
ona whaalata mai leo le atua ia te oe. I ia leli, fe awa le tua nei vaenga o le afiafi. La le ae fe pisia, aya, ala le ae tatalo, whaalata ia i le atua. Ea, ta whaalata i le atua, ea no ai fita, whainga tau tatou, whaafsanga. Ai te ilo o le whaamawhanawhananga, ma le whaamaloso le tuspai. Ta whaalata i le atua, tala ia Iakopo. Whaalata i le atua, whaalata mai le o le atua ia te i tātou. Ai te te atu le te apo le sola. When you resist the devil, it flees, it run away. E alu i le atua i le lupo me kau i le ulor ki apolo isa. E mā langa i te tautala i le manu mā lo le suafa o Yesu Keriso. O le suafa le wa au mai i le olo. O le suafa le tate whaalata pe o le whaalata i le atua e te alu ma le ingoa o Yesu Keriso. Sila le atua i le mamā o lo loto. Wa mwhaiwhaina e alu i le atua ma le ingoa o Yesu Keriso ai le mamā lo loto mai ese au mea i e whai. Whaalata i le atua. Whaalata mai leo le atua i ate. Whamanuia le atua i ate. Whamanuia le nei a fiafi. Ma wale tata ulanga a fiafi lo tau mai ngā luenga tiu te mwhaio. Ai e se mea o whaafi tauri. Whaila lau keisi. E ala i o turi vai. E ala i mea umai luma o le atua. Tau i le atua lau loto whaamangalo i o uso. Loto whaamangalo i lau ainga. Ai a le uso. I tono la ngā luenga le atua. I e fo ini fesoua ina. I e ia fesoua ina ngā luenga le atua whaamole mole. Ngā abatua na leila na i ele whiauna na lua tua ia na leila. Wa umanato e sa onisi me ia tau te pisai. Wa mwal koloni tomta upa sultasi alon fai upa e sifuru male balu male sumale iwa lua furu. Wa uilo e sa onisi me ia tau te pisai. Au wa ale aini fevesi a inga i tonu ia te. Wa alan tau bevesi se i faalia mai tangata sa ola na amiona iai. Sele mana ia o leo afio ngā lea tu ma whaalau tele mai ia lea tu. Hallelujah. O le tato o le pā o ia mea. Nofo no wha o ia e pā o ar tangata whaale tino o lona o langa. Tangata fia sili. Wawhai anu e tau su e lona sili. Anu e tau su e sona lelei. A o ea ia. O lai e lea tua na te whaalelei. O te whaalata i lea tua. O lea tua e te lelei ai. O te lelei ai. Whamanu ia lea tua lo a inga le nei a fiafi. Mana watu lea tua ia na whaamanu ianga ia te oi. Hallelujah. Ta maa whaamanu ia lo ai ngai lunga upenga ta whailangi lea se mana onga. Lau upule nei a fiafi. Ia whaamanu ia mai e lo ai nga ono Yesu. Amen e ma amen. Ia lea tua. Tino tatu e whaawa watu se i tau atu pe se i tultuli atu to malo le o kure saa wale wa pule nei ta malo le o tariu. Ia le wona avea ia. Ale wona tu ua ia. Tani elu lua le o na. Aya, o se sel ma fofosto ina tele a fai au a mio le au fa le tono o la tia ko no mala to wa o. Ia le li fa mo ia le to ia te o. Ia le na le o le to la o na tau to ia te o me nganga fa mo la lo na o Yesu. Amen. Manu ia le afiafi.